Manian, itu ya ragat kulit begu léng-léng gaéné, Pak. Sakit giginé. Kalau Bapak? Témpé ci orang kulit begu léng, napa ngaé dén cai. Nah, apa gaé cai? Apa to? Betutu. Ayam guling. Ayam kléwang. Ayam taliwang apa namanya itu? Hah? Nep. Ini telepon angé ya. Empal paé ngadep ayam kléwang jak. Ayam guling. Swastiastu. Halo? Halo, selamat pagi. Ada yang bisa dibantu dengan ayam guling Mentot nih? Permisi. Ya. Dari siapa? Cari yang namanya Pak Ngurah. Ini mau bawain ayam guling. Ayam guling bener. Bapak, Pak. Aduh. Oh, iya, percaya ke siapa-siapa nih? Ini, Pak, sambel nih. Ini madan sambel tongos Cristiano Ronaldo lepang mulu. Oh, sambel apa? Sambel gawang. Ini madan sambel bawang. Wuh, ini omol pol nyep nih. Wih, ini parah, Pak. Sekali deh. Wih, apa tuh? Ini madan jukut don selalu ada waktu. Oh, jukut apa tuh? Don selo. Ini ada apa kan? Jukut don selo isi tengahnya tuh. Amang, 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 amang. Nah, ini madan bé sesai aba pules. Apa tuh, Pak? Bé ayam guling. Ayam guling. Pan siapé? Patuh tidak pan kurnane. Maksudnya, Bli? Ini, kurnane dua gati masak ayam guling, maksudnya. Jangan ini. Bli Wah, suksma nah. Ayam guling jak ya. Yén ada orderan, tinggal order gén ya. Nung simpen ayamnya. Nyantai cat tidong-tidong. Udah bilang balik mana? Suksma, Bli, nah. Masih. Ya, ngomong nggak? Bener nggak? Kita pesen ayam guling ya.